Eyo bafethu i Johnny the Ngoms aka Mr Little Big Taller. Namuntlha ni ye ni ya tsavula risimu ra Mthimbani a karhi a fambisana na ma-Seven va karhi va bifa Sphola. Mina a ni telanga ku analyze kumbe ku hlamusela ku a va n'wi bifela yini kumbe nyimpi yi suka kwini. Me ni tele ku ni ta yingisela risimu ni kha ni tsavulela yini mintila leyi khulukaka kumbe mintila leyi yi nga na ti-rhyme. A hi fambeni. Cross the line. Zile Mboma. Mthimbani and Maseven. You know, Rico Boy K Man. Mikazi ya nyoka xivakasi n'wina misembeni mi nga tlangeli na n'wini wa mi nga Teka camera mshuta pic zuma vona king if you picture Loko u teka camera i zoom-a i vona king. A hi tweni ku a ku loko you picture me i vona yini. Hi lava ku rhayimisa rito king a ni ri loko a teka camera i zoom-a i vona king. Teka camera mshuta pic zuma vona king if you picture me fana is the reason why these rappers wanna feature me. Okay king na me a swo rhayima so a hi pfumeleni ku ka these two line a nga se tirhisa ti-rhyme. A hi fambeni hi ya ka ntila lowu landzelaka. Ke khale mina swa xikolo mara swiphunta swi lava class work beefing diamond correct swi nga byeli password loko Okay i swi kotile ku rhayimisa mintila leyimbirhi yi nga ta class work na password hi ku i ri mo ni tlhelela ndzhaku mi ta swi twa ku ri what. Mara swiphunta swi lava class work beefing diamond correct swi nga byeli password loko Mi swi twisisile beef i endla hi ma security u nga n'wi byeli hi password so i swi kotile ku rhayimisa mintila leyimbirhi a hi yeni hi yingisela mintila yimbirhi hi twa ku ya rhayima na. Nghena ku fiza na tiphini ku xota pattern. Okay sweswiwani ni tirhise pin na pattern pattern ya ha fambelana na password leyi swi mpfumawulo wa kona wa yelana nyana leswo i tirhise leswi hi swi vitanaka ku i near rhyme a nga ha tirhisangi end rhyme sweswi i tirhise near rhyme leswaku mpfumawulo lowu a wo fana kwatsana lowu a nga wu tirhisaka ka ntila lowu yi nga ha ku hundza i tirhise near rhyme a tlhela a tirhisa ear rhyme laha a nga tirhisa pin na pattern layani ku i yini swi na vuxaka pin na pattern na password swi na vuxaka lero ka ha ri nkhuluko wa twalela ndleveni lero i swi kotile ku maintain rhyme kambirhi hi ku tirhisa near rhyme a tlhela a tirhisa ear rhyme. A hi fambeni mahlweni a hi fambeni. Pfariwini mara switumbu swi tlhava button va suka ndzeni ka. Okay pattern and button i swi kotile ku maintain rhyme ka ti-sentence leti timbirhi a hi fambeni. Pocket dlaya switumbu hi rocket deliver yi ka government case ndzeni ka docket. Rocket and docket ka mintila leyimbirhi ka ntila wo sungula u tirhise rocket ka ntila wa vumbirhi a tirhisa docket swilo leswimbirhi swi mimpfumawulo ya twala yi twala ku fana futhi i ti-rhyme swilo sweswo loko ku munhu wa rhyme hi vula leswi guys ni ta mi dlaya Mthimbani hi rhyme n'wina. Yi kumi fame xiphukuphuku I don't care u ta duma loko majoza yi kombe natural hair. Okay, laya u flowile kambe endzeni ka flow ya yena i tirhise ear rhyme laha ku i nge dumi i ta duma ntsena loko majozi o hi komba natural hair ma swi tiva ku majozi i dume hi ku luka leswa ti-braids so a nga se tshama a swi kera lero loko ku ri ku a nge se swi kera munhu wo fana na Sphola i ta retire ka music a nge dumi ende indeed ni twa va ku i retire-rile leri so majozi a nga se tsema a nga se tsemeta ti-braids a va na natural hair so that guy a nge dumi so i nkhuluko wa twalela ndleveni hi ku majozi na chiskopo a swo fambelana hi ku ye munhu wo luka so i nkhuluko wa twalela ndleveni hi swi twa ndleveni ku swilo leswiwani swi ya kwini a yeni mahlweni. Mara sweswi wa ha luka rivoningo wa ha nyuka. Good mi swi twisisile loko sweswi wa ha luka na rivoningo wa ha nyuka laya a tirhisa i tirhise ti-end rhyme rivoningo nyuka rivoningo wa ha nyuka na majozi wa ha luka lero i ti-end rhyme leswiya i swi kotile ku maintain rhyme a hi yeni mahlweni. Tlanga rhyme swi twa nga ri beef ya ha suka riva. Tlanga rhyme i twa nga ku beef ya ha suka i tlhela a mi byela ku i rhyme wa swi kota and indeed the guy is rhyming no big up to you Mthimbani hi le ku ni beni kahle hi ti-rhyme a hi yeni mahlweni futhi wo ni tlhelela ni swi twa ku hete hi rito rini laha hi ta kota ku twa ku wa kota ku maintain hi next line na. Rhyme swi twa nga ri beef ya ha suka rivanti ra senge ri na reverb we need to plug in u siya. Okay a nga swi kotangi ku maintain but I know a lava ku builder. Flow ya yena ka ku va a fananisa studio xa Mihisa luyani na R_D_P la loko ku ri ku hava ti-sound proofing rivanti ri nga rhasaku sound yi huma yi nga ri kahle a hi yeni mahlweni. Good loko u focus ya backfish u kala mati so veka mic u teka hobby Mr Never Copy you just a terra copy. Ya i swi kotile ku maintain-a terra copy what ni twa swi maintain-a but i flow-e ngopfu a nga se hi nyika rhyme mara at the end a ya hi nyika a hi yeni mahlweni hi twa. Lavela manager boy fene ni vita daddy. Okay, ni kombela ku swi hlamusela ni ku lavele manager boy swi lava i ni vita daddy ma swi tiva ku Mthimbani i face of WMP kumbe MMP hi yena a nga yi sungula na Mr Masingi se loko a byela Sphola a ri ni ku lavele manager boy swi lava ni vita daddy so i vula ku loko yena a nga ri kona laha a xi ta va xi nga ri kona studio so that studio xi represent-a mutswari lero xi everything for Sphola a ni nga na ku analyze ngopfu content but ni lo kuma ku a ni kumi rhyme laha a hi yeni mahlweni. Body joke cause u fenya body ready. Okay, i swi kotile laya ku hi ku ni ku ndlele studio ni vitani daddy even though i fene ya boti ready lero ka music wo vhaka a wu na vuswikoti hi ku i le ka level ya tifene a wu le ka level ya artist u le ka level ya tifene u fana na boti ready so i kotile ku rhyme reason yo ni hlamusela sweswi a ndlela ku mi ta swi twisisa ku why a fananisa Xiphola na boti ready mara me ni tsavula ti-rhyme a ni analyze lyrical content a hi mukeni. Koloche maponyani wo n'wi cinelako and Kuntokoloxi ya maponyani hi wo n'wi cinelaka ma swi twisisa hileswaku wa ha vekiwa ka level ya ku a nge se va artist wo va ka level ya vacini njhe leswi swi nga hansi ka artist so a hi yeni hi twa me ni lava ti-rhyme ni lava ti-rhyme la. Masevhene wa swi tiva ku wo n'wi yivelaka you. Okay, a lava ku rhayimisa yivelaku na cinelaku ku se na ma-seven wa swi tiva ku wuwe u n'wi yivelaku hi ku i fane ya boti rini and wu n'wi cinelaku so swa twisisa big up Mthimbani i rhyme kahle i tlhe i tirhisa minkhuluko ya ntwalela ndleveni because obvious loko ti-rhyme ti nga fakiwi nkhuluko wa twalela ndleveni a ti nandzihi ngopfu lero vana ndla na nkhuluko wa ntwalela ndleveni a xikarhi ka mintila ivi ya tirhisa ti-end rhyme kumbe ti-near rhyme kumbe ti-identical rhyme a makumu sweswo swi endla ku track yi va dope a hi yeni mahlweni. Yes, now you follow me when I say game on me and your role model at the same song. Nhloko swa Okay, game on na same song i swi kotile ku maintain ti-rhyme a hi mukeni. Ku vava lava ku tiva ku ni swi kote njhani. Respect the true king boy, don't cross the line. A mi swi twile a swi ri kahle ka vula ku don't cross the line sweswi hi tlulela le ka ma-seven hi ya twa ku ma-seven i ta va a rhyme ku fika ku ma swi tiva ma-seven i munhu loyi loko a rhyme i tirhisa ngopfu ti-identical rhyme leswo ya sure what a ka vuyelela se a hi yeni hi ya twa ku i ta va hi mpela na namuntlha a ka a hi bela ti-near rhyme na ti-identical rhyme ke a hi enjoyeni chorus ma-seven wa ta le ka ntlulo wa nambu. Don't cross the line, yeah. Don't you cross the line. Don't cross the line. Don't cross the line. Mi lo ni kwatisa no Chauke hi kwatile ta xikhoma. Mi lo ni kwatisa no Chauke u kwatile ya sure a hi tweni ku ya heta ntila hi yini. Hi ma ni hlanyisa mi sukele ni tsakile ni swa. Mi lo ni kwatisa mi ni sukele ni tsakile ni so a ni na mi byela ku i tirhisa sweswo swa ti-near rhyme na ti-identical rhyme sweswiwa i le ku tirhiseni ka ti-near rhyme. Hi ma ni hlatisa nga ku i toilet yi thyakile. Ma ni hlatisa onge toilet loko yi thyakile ntila lowuwa hi woxe wu le ka nkhuluko wo twalela endleveni ma ni hlatisa onge hi loko toilet yi thyakile a nga kona loyi a nga ta nghena a toilet yi nga flush-iwangi a nga lavi ku hlata so i nkhuluko wa ntwalela ndleveni ku vuxaka bya toilet yo thyaka na munhu loyi a nghenaka swa endleka a nyenyetseka kumbe a siringeka so i nkhuluko wo twalela ndleveni so sentence liya kumbe bar liya hi yoxe yi fuwile hi nkhuluko wa twalela ndleveni se yi kahle a hi yeni mahlweni. Ma yi gangisa mina se ni tsakile ma wu garingeta mina nghena. okay hip hop ma ha yi gangisa yena se u yi catile ka ha ri nkhuluko wa twalela ndleveni because ku gangisa no cata loyi a gangisaka u hetelela a fike mucatwini most of the time so ka ha ri nkhuluko wo twalela ndleveni kumbe ku hlamusela katsongo nkhuluko wa twalela ndleveni i vuxaka byo karhi bya marito marito malama loko mo za ma va na maxaka a ve i ma tirhisa kahle a xikarhi ka ntila kumbe a xikarhi ka bar kumbe a xikarhi ka sentence swi endla ku i kota ku tirhisa u kota ku construct-a nkhuluko wo twalela ndleveni wo tiya ka track a yi fambeni. Na ngomo ringehlele ntlek man bayizele ntlek man nongela mon khiya get but I'm time to say. Okay a ku khiya get se i le ku flowini a ni se twa ti-rhyme a hi yeni mahlweni. Leyi ku ri boy don't cross the line phele nga kumi va bisekeni byele na 69. Okay laha ku crossa line a ku ta tikumi vavisekile loko crossa line ta tikumi vavisekile ti bela na 69 so a hi swi twisiseni ku line na 9 swa fana 69 cross the line 69 swi twala ku fana swi twala ku yelana so a hi ti identical rhyme i ti-near rhyme i ti-near rhyme swi tlhela swi va ti-end rhyme hi ri i ti-end rhyme hi ku swi kumeka kwini amakumu ka ntila laha ntila wu helelaka kona that's why hi swi vitanaka i ti-end rhyme so a hi mukeni a hi mukeni a hi mukeni swin'we. Wenga kwa speed up gen so na vibe na. Ma swi twa sweswiwani i le ku tirhiseni ka ti-identical rhyme i le ku heteni hi marito man'we ma mimpfumawulo yo fana a hi tweni. Cinca no west ela nga kona pipeline na hisa for gen ka xa ku xuta tshika waloye humesa foni ya sho i ntswana ya game wa swi vona a tani ra keni. I ntswana ya game wa swi vona ntswana ya game ya sho ma swi twisisa kwala hileswaku i ti-near rhyme leswiya a nga ku swi tirhiseni i ti-near rhyme leswiya a hi yeni mahlweni hi twa ku i heta njhani. Aso ngani ngaheli taksol itilana 7 icon bekeni yimeli masbo sebalenkingeni baphele bangeni nangulube kene kene iri ni we phuku phuku. Laha se o flowa o flowa i hundzile ka ti-near rhyme se o flowa va nghena na nguluve kerekeni a nga ha ri ku rhayimeni a hi yeni mahlweni ka heta. Gongonzi intwela mbangeni arjina mkhumbi na mporo bengeni wisi bengeni khumbi hi ri nga pfuka dlozi ntiye ku fana na nyama ya nkuku wa mukokoroxi. Ku tiya ku fana na nyama ya nkuku wa mukokoroxi i nkhuluko wa twalela ndleveni mi byerile ku loko i tirhisa kahle ti-ear rhyme swi twala kahle tindleveni ta muyingiseri so hi leswi a nga ku swi beni kahle ma-seven a ka fambisana na Mthimbani i track ya kahle leyiwani guys mina a ni ti analyze-la yona ni kha ni tsavulela minkhuluko endzeni ka track minkhuluko kumbe ti-rhyme so track leyiwani yi kahle i track ya khale nyana mara mina ni lo twa ni navela ku fika ni tlanga hi yona hikuva. Don't cross the line, yeah. Don't you cross the line. Don't cross the line. Don't cross the line. Ni tlhava furha ku pfuka gauge. U nge ni khomi ni Bugatti ni tlhava furha ku tluriwa gauge. Swi twisiseni Bugatti furha furha ya accelerator gauge na xipidi i nkhuluko wo twalela endleveni hinkwaswo swi endla ku swi saseka hi ku Mthimbani vulavula hi vuxaka bya swilo swin'we nkhuluko lowu wu tsakisaka a hi yeni hi twa ku wa maintain-a na. Admin ya ku tala ti-followers eka pathetic page. I admin yo pfumala ti-followers aka yo pathetic page gauge na page swa rhayima mi nga rivali ku Bugatti liya i press-a ku tluriwa gauge so gauge na page swa rhayima i le ku rhayimeni misa laha yeni mahlweni. Yesu ta za vuya xidumbu you will never catch me. Yesu ta za vuya xidumbu you will never catch me. A hi tweni ku emakumu ka ntila lowu landzelaka u ta ku tirhisa rito ro fana na catch me na. My gold stick mic you will never scratch me. I swi kotile ku tirhisa me hileswaku sweswiwa i le ku tirhiseni ka ti-identical rhyme me ka first sentence and me ka second sentence swa fana i identical rhyme kumbe leswi hi swi vitanaka ku i ti-weak rhyme a hi yeni mahlweni. You talk about your education loko brag-a. You talk about education loko u brag-a a hi tweni ku ka ntila lowu landzelaka u ta tirhisa rito ro fana na mpfumawulo wa brag-a na. Mara ni vona a nga wrong every time u sweka. Ni u swi kotile swega na brag-a. I swilo leswi swi sawundaku ku fana i ti-near rhyme, i ti-near rhyme swilo sweswo ni vona Ana Rock loko u swega. Ba 35 not and then kora hi xikrufu. A ku u ba 35 not and i kora hi xikurufu. Xikurufu n'wina mi nga tshama mi tlanga bolo hi loko i ba bolo hi laha makumu ka khokho loko yi ba swo boha yi ta curve yi ndli nga ku ya huma mara yi ta tlhela yi vuya kwini a tipaleni yi ta kora lero hi ndlela yaleyo i ndlela ku lahlekisa goalkeeper ku loko yi ba hi xikurufu yi ndli nga ku ya hala na goalkeeper yi ta tsutsumela le ivi xipidi bolo leyi hi ku yi le ku rhendzelekeni moyeni hi ku i xikurufu yi vuya laha yi ta kora se i ba 35 not and kora xikurufu i nkhuluko wa ntwalela ndleveni hileswaku i ti-ear rhyme i swi twa laha a swi rhyme le swi rhayima laha i swi twa laha ku mihisa loyi i le ku rhayimeni a hi makeni a hi fambeni. Khoma mic ni koka punch now ni byela big proof beats in the dream. Mi swi twile mos a hi yeni mahlweni hi. Boy u ri u lava mention ta fela ndzeni ka. U ri lava mention se a hi tweni ku u ta fela ndzeni ka R_D_P mhaka yini. R_D_P ya bet ndzonda passion. Loko i n'wi zondhi passion mention na passion i ti-rhyme i swi kotile ku a ku maintain rhyme Mthimbani. A hi yeni ka mintila leyi. Don't give a damn a wu pfuni nchumu ka music if you wanna. A wu pfuni nchumu ka music a hi tweni ku ka ntila lowu landzelaka ta maintain sound hi mpfumawulo wo yelana na music. If your reputation boy don't cross the line. Okay a hi tweni ma seven ku i ri yini i hete rito hi enclick hi twa ku u ta swi kota ku maintain rhyme na mi nga rivali ku ma seven i munhu loyi a kotaka ngopfu ku tirhisa ti identical rhyme na ti near rhyme ngopfu a hi tweni. Swi twa vhele ni nge ni fe something like that. Va busy va ku faka Judas ukuthi uzi compare nami so o flowa ntsena. Compare nami ngiyabona sibalo bonus brika lapho hoka ngakhomela. Okay, brika la hoka i le ku tirhiseni ka ti-near rhyme ni xona ntila lowu landzelaka ya tirhisa near rhyme a hi yeni. Kagwezi jita la boda eka bayi. Jita la ta boda tshika ku bayiza ka ha ri ti-near rhyme swilo sweswo. Zambasi I'm a living legend I'm comparing na timbuti loyi chavakeni loko a ni vone tumbela indzhuti phaka. Okay, at least la u rhymile timbuti ndzhuti i rhyme i swi kotile ku maintain rhyme ka ti-track ka tilayini leti timbirhi a hi yeni. Mr Black na le Jozi va swi tiva ni xibari I hustle hard n'wana tata keep a do or die and then ntwana blind a ni rhurhumeni hambi u khipha gun and I don't follow trends I set my own ground. Mi swi twile ka nga follow trend seta ya yena lero guys a ku ri music wa kahle kusuka ka Mthimbani na ma-seven mina a ni tsavula ti-rhyme la ni nga twa ngopfu ti-rhyme ka Mthimbani ku tlula ta ma-seven lero loko ro ku a ni va weya ku i mani a nga humesa ti-rhyme to antswa la a ni ta ku Mthimbani ni n'wi nyika 9 out of 10 ivi ma-seven ni n'wi nyika 5 out of 10. Mina a ni ri Ngomani wa Madlayisani aka Mr Little Bit Taller ni ku hi ta vonana next time loko ni kha ni lava rin'wana risimu ni ringeta ku tsavula ti-rhyme.